This is the Tony Doe Podcast. My guest is a breakfast show host and event compere. Please welcome Akpos Baba. Akpos, why radio? Well, you know, radio na one thing wey be say nobody gets judge you for how you be. Nobody dey reason your face. Nobody dey reason your look. Nobody dey reason whether you fine, abi you keep head like Boyalinko, abi your face is scatter wowo like a monkey wey lick lime. Nobody really send. Because wetin people just wan hear na the vibe wey you carry come and wetin you get to tell them. And radio no be like where everybody dey just carry see you. Instagram no dey reign then now. So radio na like, okay, na we home to everybody. Big town, everybody get radio. You know, understand? And then as upcoming comedian wey I be for street that year now, every big comedian, Ogus Baba then that time for Cosmo FM, you know, man just wan dey radio so that you sef go get selling point. Then na so I enter radio too. Na so, as in, na just like that radio be for me. Like, radio na just where I see say person wey God give talent, I just want something wey I go take let the world know say, omo, God don bless me o, see as e be. How you even take enter radio? Radio, funny enough, na no be wetin I really wan do. Me no be radio person. I no be person wey dey listen to radio. I dey among this kind of people wey be say I like music well well. I no sabi sing, so make you no go be person wey I like music go think say na because I be musician. No, me, I no sabi sing, but I like music. So any station wey no dey play music that time, I no dey really follow. And radio stations no yakpa like now. Now radio that time na one one, you know. So radio just sweet me, but no be so I take enter. The truth be say, I dey my house, e get one of my female friend that time. She dey hear the radio jingle wey dey bounce, say they need a pidgin presenter for Brila FM for Onitsha that year. So she come control me, say, "Guy, this Pulse Radio, they dey find pidgin presenter o for Onitsha. You funny, you sabi sport, you dey play ball. You no go try am?" Then I say, "No, me na computer science person, na programming and coding be my thing. So radio no really be my thing." She say, "Oya, go try." I say, "I no get money, boy broke like broken bottle." I tell her say I no get money. She say, "Man, no worry," say she will give me transport, make I take reason the matter. I say, "Okay, if you give me transport, na no wahala, I go go. Just so you go know say I try, make e no be like say I no put body." Omo, now I come Brila that year. That time for Onitsha, Anambra, they no get pidgin presenter at all. Nobody dey do pidgin. So if no be Igbo, you dey do English. So when I fall in now, omo, my number na 176 for the audition. Now we go audition now, like play, like play, pass, goes, pass. Omo, the CEO of Brila, Larry Zamuje, na him come do the audition that day. Before you know wetin dey happen, they cut us from 200, abi wetin wey we dey, to 100 that same day, under 1 hour. Guys, the man take dey run the interview, as in people just dey shake, dey comot. Before you know, that day, the man tell me say, "You get wetin I dey find, but we go hear from us." Omo, I don turn make I dey go. I don even reach junction. My phone ring, I pick am. He say, "Who be this?" They tell me say, make I dey come back the station o. Now I come back, the man tell me say, okay, make they give me program for the day. Say make they go live on air. Na so I take go live, na so radio take start o. No training, no, I no learn under anybody, I no listen to anybody, as in, the man say, okay, wetin go make them reason my matter? He say, if I go, people like the show, na him be say they go leave the pidgin. But if people no appreciate the pidgin, they go cancel the pidgin thing, remain with their Igbo and their English. Omo, na I go now, people begin kolo join the show. Na so pidgin take start for me, na so radio take really start for me. Who be the people wey don influence you for your radio journey? I no go really talk say I get influencers or biggest radio person because, like I tell you, I no really dey listen to radio that time. As of 2011, 2012, I no really dey listen to radio. I no dey follow radio. I no know anything about radio. So nobody I go say, I think the only person wey I fit tell you say maybe person come change style, follow the reason him matter like rainy season na Dr. Larry Zamuje, based on say him na introduce this fast, fast sports talking thing. Na like, and let's take it to, you know, those kind of sports thing. Na him bring am come. Then I come learn am. As I learn am now, but me do my own for Pidgin, dey do him own for English. Na so I take. Now I go say maybe one person. Then as I come Wazobia, then Yaw. I come kinda like the style of Eyoh finish. For this your radio journey so far, gist me, your highs, your lows, you know. Wetin you don learn, wetin be the thing wey dey keep you on track or the things wey dey keep you on track? Omo, radio don dey funny, you know, radio na one part of me wey be say, I no go tell you say I don get, I get low time, don get time when e be me like say no be my calling, you know, make I change, move on, especially when you dey try hustle, the salary no dey match the effort wey you dey bring and the kind of energy wey you dey put. You go begin ask yourself if truly this thing na wetin you wan do or wetin you come life come do. But that one na that period again when I still, the low, I no really get low period, but the highs, omo, the high never even come. This one dey na mid table, so the high still dey come. At least the high for now go be like, e no get where I enter when you go call name, even if dem dey like three or four people, one or two people go still know you. I remember when I enter an occasion, I meet the former governor of Anambra State, Peter Obi. So as I just enter, introduce myself, the man be like, "Yo, na you be Akpos? Shoo, you dey worry o." You know, that one come give me some kind morale, like, okay. E be like I fit just contest for governorship election. Since even my fellow governor, sorry, governor of the state know me. Inside your own experience, from your own eye, wetin e go take to become good radio broadcaster? Well, if you wan become good broadcaster, you just, number one, be say you need get confidence for yourself. If you no believe in yourself, the kind fake life wey we dey live for the society these days, e go wash your brain. You no go even know whether you dey do the right thing or not. Secondly, you need get content. Well, you need get content on your own. You fit just hold show. Even when you no get any material for head, you fit talk, whole people dem go listen. You fit just do show 30 minutes, you still dey talk wetin dey your head. As in, you never give people story. So for you to become good person, one, you go need get confidence in yourself. Some people good, but the problem dem get be say dem no get confidence where dem dey. So if dem wan yarn, e go be like say dem be amateur. Dem come dey sound like person wey no follow come. How you dey take do your show prep for your breakfast show? First thing, my show prep, I dey try get if you get any breaking news. Na be my own creative place, get breaking news. If e dey, even if e no concern the people of East or Anambra where I dey, first thing wey I dey do na to try relate am with wetin dey for the town wey I dey. Sometimes we dey go tell story wey people no dey feel. You know, you just want, because say the news dey trend, you wan relate am. You wan carry, you wan talk. No. You go ask yourself, how you fit take bring this story so that person wey dey run okada go see himself for that your story. Person wey dey run bus go dey see himself for your story. Person wey be doctor go dey see himself for your story. You need talk something wey be say everybody go feel like say you dey talk to am and you no dey talk to anybody. Na im be how you fit take dey creative as a broadcaster. You need make sure say your story dey genuine too. Because e get some kind people, dem come give you story today, tomorrow tell you say, "No vex, so that story wey I tell una, we later find out say that story no be true." Na lie. You don lose guard now. You no go gel. Tomorrow, if you come talk, people go say, "Mo wait till tomorrow, make him no come deny the story." Now e go come be like say you no know wetin e dey do. So, well, if you get story, knack people the story, bam, e enter. People go dey believe you. So you need make sure say any informate wey you dey knack people na genuine. Any story wey you dey reason people na genuine. Na im be one thing wey I believe say e go really help you. You fit remember your favorite experience with a radio fan? I don get plenty. I remember when I dey radio 2013, I talk sport one day. I think I use am dey crack joke. I crack joke finish, one fan just call, come tell me say I just talk im mind as e be. Come ask me if I don marry. I tell am say no. He tell me say make I no worry. Anytime when I wan marry, say im go buy the whole drink wey dem go drink for my marriage. I begin laugh. I think say na joke o, like normal radio fan wey go call you, you know, just pull your leg. Omo, the next day I dey office. Security guy come tell me say one man dey look for me. The man drive come with him jeep o. Man dey there, man say, na him call me yesterday. Say him dey tell me say, once I wan marry, make I let am know say all the drink for my wedding, na him go buy am. I begin laugh, you know, all those kind things. And sometimes you go just see some fans go call you. Maybe dem dey pass through one thing or the other. Maybe wetin you talk, na wetin dey happen to them. Dem go just call you, begin dey cry, dey tell you thank you, say you give them hope. So all those kind things, na wetin dey give joy now. You know, some fans dey wey dey give joy. I don still go, you know, as I dey like this, some fans go tell you, "Baba, come, I go shayo." Sorry, holy water. Go take am, you know, maintain anointing oil at the end of the day. All those things na wetin dey give joy sha for the job, because you no go see bow. Wetin be your worst fan experience on air? Ah, I no sure say I don get o. I think the one wey I don get na the one when I dey talk about sport one day. I come dey talk about Chelsea, abi Arsenal. One fan come call, come begin curse me on air. But you know, you get radio na wetin you gat train yourself very well. So as him dey try curse me, I dey change the curse to like comedy. The guy go talk go here, I go change am. He go talk go here, I go change am. He go talk, he come tell me you dey very stupid. Omo, I change am now, omo. So far we all dey follow football. Every fan dey follow football with stupidity. The day una win, you celebrate. The day una lose, you vex. No be stupidity? The guy come keep quiet. E tire am. Small time just tell me say, man, no vex for the whole thing. Just dey para. So e dey happen. I think na be the worst one wey I don get with a fan. I think so. Na only am. Who be the guest wey you don enjoy pass? Your favorite radio guest? My favorite radio guest go be Stephen Keshi, the big boss, the late big boss. I think na be my favorite radio guest wey I don get. Him dey fun. When even dey grant the interview, e just be like say me and am dey gist, dey relate. That one na one. Another person wey I don really enjoy when I talk to na Harry Song, you know. He no really get problem at all. You know, life just, I think most of them, I never really get, you get some wey be say dem go come with their village problem, you just leave them. Who be the worst radio guest wey you don get? Ah, worst guest. I no know if I don get o, but I think the one wey I don get worst na the APC spokesperson for Anambra State wey I bring come my show. You know, you go ask am A, e go dey talk B. You go ask am B, e go dey talk C. At the time, I just tell am say, "Bros, this question wey I ask you, see wetin I ask you, yes or no?" You dey here dey tell me technically, technically wetin? Oga, na here the interview dey end. Na so I end the interview on air, begin play music, tell am say, "Thank you for your time." Because e no wan come dey answer questions wey I dey ask am, e just dey talk off key, you know, dey try dodge the whole thing. So I just tell am say, "Bros, e be like you burn fuel come here for nothing o." NBC, how you take see their role and function lately? NBC na government now. You know, if you wan tell the people shut up, you just tell NBC, tell the people make dem shut up. NBC go tell radio people, make una shut up. Radio people go shut up. The only thing wey we get with this NBC be say, until radio dem dey free and independent, like, okay, una job na to monitor, make NBC no be government dey appoint who go dey on top. Make e be like normal ministry wey be say if you dey the place, you serve, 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 director go reach you. You serve, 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 chairman go reach you. NBC go dey free. That time you go see people dey believe NBC. You go know say, okay, if you dey pull law, na you. You no dey fear say one president go just come tell you say, "Comot, na me pull you. You no dey do wetin I tell you make you do." Imagine person wey be NBC chairman, na president wey be APC person bring am in. Then you now dey work for radio, you just wake up in the morning, you wan come begin dey cast the president anyhow. Omo, dem go knack your station na kpako wey be say even your body go tell you say something touch una. Na so e be. So NBC get big role to play if dem decide to dey neutral, you know, comot hand. How you go tell radio station say make dem no dey tweet again because say federal government ban Twitter? Una come begin dey threaten dem say if una tweet music or anything or even use material from Twitter. Meanwhile, some big men still dey use Twitter. So e dey make am look as if dem dey do law for some kind people and the law for some kind people. And NBC no dey know when to balance. NBC, because chairman of NBC na presido put am. E no wan make im oga begin para. E no get option. E go let una know say, omo, na here una go put head. Na the direction wey everybody dey follow be this. If no be radio, wetin you for dey do? Ah, if no be radio, funny enough, if to say no be radio, na two jobs I for dey do. From childhood, I really wan do aeronautic engineering. In fact, na wetin dey my mind from childhood. I even go the exam after my primary school for Rivers State University, because na only dem dey teach that course. I even go there for secondary after my WAEC. So then the admission no work, e hard. Nigeria no get the kind of the equipment wey wan keep me for the kind standard wey I want. So I come sit down with my course advisor, and she be like, "Pick something else for yourself, because this course na just paper. E no go really give you the kind of practical environment wey you want." And then na so I go for computer. If no be radio, I for really dey work as a computer programmer and a software developer. If no be for radio, na really wetin I for dey do, because na wetin I really get passion for. Which songs you dey listen to now? Wetin dey your playlist? Number one na Wizkid featuring Tems, Essence. That one dey there. Everly dey my playlist. E no dey comot for the playlist. And that one follow. Currently again, then you get Olamide. Yes, Rock. Olamide Rock dey rock my playlist too. E dey there. Then another song wey I dey feel right now, wey be say e no dey comot for my head, na Kola Boy featuring Ijaikamaba, Omalicha. That one another big song wey dey rock my brain right now. That one na three, abi? I know number four na, song full head o, song full head. TJ, yes, TJ Leuku featuring Harrysong. That one another jam wey dey rock. Then I get this guy, well, Venox featuring Kola Boy, Nwanne. Tony Doe, go listen to that jam. You go really love that jam. Moreover, shout out to Venox for a new EP. If you go get out the EP, Venoxified, e be the name of the EP. So check out the track, track 3, actually. You go love that song. Three things wey dey vex you pass. Akpos, wetin be your three worst pet peeves? Three worst pet peeves. I go tell you say one, I don't know how people dey fit dey comfortable, sha, dey train cat, dey stay with cat. Me, I no like am. In fact, if I see person dey train cat, e dey shock me. Another one, na person go just dey get lion and tiger as pet. Hello, bros. Your death, dem sentence you before you come world. And snake, some people dey keep snake as pet. No, no, no. No be my thing. You see those three, you know, dey knock my domot. Wetin you dey like chop pass? Wetin be your favorite meal? Tony Doe, I no dey like talk about my favorite food, but if you say make I talk about my favorite food here, oh my word, oh my word. Well, my favorite food go be, you know, better vegetable okra. Better vegetable okra soup wey dem put smoked fish. Dem go come comot the center bone of the smoked fish. E go come be like C, you know, semicircle. Dem go come comot the head. The soup go come lap. The fish go lap inside the soup. Dem go come cut small, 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 small pomo, come pour inside. Those pomo go just dey. Then you go come see pomo wey get concubine, as in pomo wey get girlfriend for the next compound. Im back, e get hunchback. The pomo go come gather. Then dem go come put better meat wey accompany am. You no understand? Then the vegetable go thick. You know those kind of vegetable wey be say if you turn the pot upside down, you go hear, "You go die here." E no dey comot. All those kind of things, if you cut am with better soft fufu. Oh, blood of Lazarus. Oh, better garri. Garri wey dey comot smoke, Ijebu garri wey dem do well. If you use am press the vegetable okra, suffocate the pomo inside am, you know, give am wetin we dey call isolation because of the exposure wey e don get due to the radiation of the meat inside the vegetable. Then you go come roll am. Come sentence am to wetin oyibo dem dey call incubator wey dey your stomach for digestional process. My brother, you go come dey sweat from your forehead down to your throat. If your neighbor dey greet you, you no dey gree answer. All those kind go dey, "Ah, how work today na?" "Thank God o." That is where the food is. So na my favorite food. I no go lie you. Anytime, any day, you know, people like us wey dem born for Switzerland. Sorry, leave that part, na lie. You and I, we get good relationship when it come to drinks. Wetin be your favorite drink? Ah, favorite drink. Oh, you know, I no be, as a child of God, I don't do anyhow drinking. But e no go bad if you give me a bottle of Campari. You know, a very chilled bottle of Campari wey don trek, come dey sweat. Na there life end. Wetin be the legacy wey you wan leave behind? I think I don get some legacy for myself already. And not forgetting say na me be the first pidgin commentator, the first person to run pidgin commentary for Nigeria. Now in 2013, Nigeria versus Kenya, abi Malawi or Kenya, either Malawi or Tanzania, I no fit remember. But in 2013, I run that commentary for UG Esene Stadium for Calabar. Na there I run that commentary. In fact, after I do the commentary, DSTV begin do their audition for pidgin commentator. You know, so at least that one na one wey I go still look back, I go tell myself say yes, na wetin I do be this. Secondly, na still me be the first person to do pidgin program for inside Anambra State for the whole radios. Na me first start pidgin program and na me bring pidgin sports come here. So I think that one alone na one or two wey I don do for myself. But the main thing wey I go talk say I wan leave as a legacy now. When I look back, I go see people wey God don use me bring up, keep for one place or the other. Na im be wetin if I look, see the person dey do, I go tell myself say this person, na God do am for am. See as e take be. So I think na just wetin I wan help as many as I fit, bring in as many as I fit into the game. Na im just be legacy wey I wan leave. Akpos, thank you so much for your time. You do well. Shout out to Tony Do, my creative program manager that year. Shout out to you, bros, and everything wey you do for me, I appreciate you. Thank you for listening to the Tony Doe Podcast. Subscribe to the Tony Doe Podcast wherever it is you listen to your favorite podcasts. And if you like what you hear, do buy me a coffee. The link is in the show notes. Thank you for listening.